Governu lansa fatuk dahuluk ba konstrusaun no espansaun Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato. Iha ámbitu loron restaurasaun independénsia ba dala 23 iha Tersa ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hamutuk ho membru governu, parseiru sira no empreza ne'ebé responsabiliza ba projetu ne'e, lansa fatuk dahuluk ba konstrusaun no espansaun Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato Comoro. Liuhusi diskursu, xefe governu hateten importánsia ba dezenvolvimentu Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato ne'e nu'udar ligasaun fíziku ne'ebé loke asesu ba servisu, merkadu no hametin Timor-Leste nia pozisaun iha rejiaun ne'e. The development of infrastructure is vital for national development, for a dynamic and productive economy, for job creation, and for the consolidation of institutions across our territory. Infrastructure enables physical connection, which in turn enables access to services, to markets, to opportunities, and to the broader regional and global community. Hafoin halo lansamentu, Ministru Transporte no Komunikasaun hateten, tuir estimasaun ne'ebé mak iha, orsamentu ba projetu ne'e tokon 200 resin. Ita iha fontes orsamentu ne'e mai husi parte tolu. Ida ita bolu empréstimu, ida ita bolu grant, sira fó apoiu de'it, ida kontrapartida husi Estadu ka governu nian. JICA halo terminál ne'e grant, maibé ita mós iha kontrapartida. IDB, husi parte IDB, 18% husi totál kustu ba konstrusaun pista, apron, ATC, drenajen, 18% orsamentu husi Orsamentu Jerál Estadu. Hanesan mós husi DFAT. Ita iha mais ou menos 6 ou 7 milhões ida hanesan kontrapartida husi governu nian. Ne'ebé, ida-ne'e informasaun, fontes orsamentu, ohin ha'u temi, mai husi IDB, empréstimu, grant, husi parte Austrália, iha grant, iha mós iha empréstimu. I tanba diskusaun ho Austrália, tanba iha komponente balu, ita sei, pode ser ita seidauk halo agora, ne'ebé sei hakerek surat, aban ou bainrua, sei hakerek surat ba Exelénsia Embaixadór Austrália, para atu loke diskusaun kona-ba fontes orsamentu husi DFAT ka Austrália nian. Ho JICA, ha'u sei hakerek surat, para atu hasai surat no objection, surat no objection, ba dezeñu ne'ebé sira prepara. Uma ne'e, terminál. Tanba sira mai tiha tinan rua ona, hakerek sira horisehik reuniaun ida, sira hatete dehan sira haruka tinan rua, ha'u dehan lae. Só Sua Exelénsia Primeiru-Ministru aprova tiha konseitu ne'e, integrated design ne'e mak ha'u foin bele hasai karta no objection ba JICA. Iha ne'e, Señór Embaixadór Indonézia, hanesan reprezentante Estadu Indonézia nian, tanba Waskita husi Indonézia, Waskita kompañia estatál. Tanba ne'e maka Embaixadór Indonézia mós, dezde uluk akompaña prosesu sira-ne'e to'o mai ohin loron. Sei halo diskusaun ho parte Austrália nian para depois ita hetan totál ida ikus. Totál ida ikus. Tanba sei iha prosesu diskusaun. Mas se ita kaer ba ida uluk, previzaun ka, ne'e osan ne'ebé hamutuk ne'e iha 300 milhões liu. Mas ha'u hanoin katak, ha'u hanoin, tanba sei iha prosesu, sei halo diskusaun ho Austrália, bele orsamentu ne'e to'o ikus bele másimu ne'e 200 milhões de'it ba konstrusaun komponente sira ohin aprezenta iha animasaun ne'e. Tuir tarjetu ne'ebé iha, projetu ne'e sei finaliza iha governu dasia nia mandatu. Fundus husi projetu ne'e apoia husi parseiru internasionál sira, hanesan governu Japaun liuhusi JICA, ADB, governu Austrália, no mós governu Timor-Leste. Antes ne'e, governu anteriór ne'ebé lidera husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak halo ona tenderizasaun, maibé la konsege kontinua tanba mandatu governu dabalu termina ona. Adérito Ximenes, Simão Ximenes, GMN.